Kuneculo elithi oh Yesu xa ndilahlekayo koluhambo olwelilizwe hlalo ndifundisa ukuthi mayenzeke intando yakho. Kube khona lithi na eliculo hayi umntu yendi nguye nakusendi chabalala sekuvuke namaxhala Nkosi Yesu ndiphuthume izixhobo zam ziwile zithathiwe nguSathana awunakusendi sonke izandla Nkosi Yesu ndiphuthume. Hey guys, kusekuseni ndiyavuka ndijonge kakuhle. Xa ndivuka ndiyathandaza. Xa ndigqiba ukuthandaza ndithathe scroll kuFacebook. Xa ndithi gqi nabazalwane. Hayibo! Ndathi mehlwam wawubona kahle ndalanda izibheks ndazifaka ndifuna ukubona uba le nto endiyibonayo yile ndiyibonayo na. Hayibo! Abazalwane batshisa i-certificate sam. No, ndithi kuwe mna ndibabone kuFacebook abazalwane betshisa amaripoti wabantwana. Ndithi ndicobisa ibomvu. Indibheke kahle intombi yasematatiyela. Andikahlambi ibuso ke. Awuzigcobisela ibomvu phela, uzigcobisela ibomvu ndiyintombi yasematatiyela. Ndithi mna kuni bashisa izetifiketi zabo. Nibabonile? Andivanga ngamntu. Bendipha kuFacebook ndiscrolla bheka. Xa ndithi hayibo bayatshisa. Guys, uThixo ukunike amandla ukuthi funda ugraduate. Wena uthatha esa certificate uyasitshisa. Ekugqibeleni songasasebenzi i-blessings zakho seziblockekile uzoblame abani? Yini le niyenzayo maKristu? Yini le niyenzayo? Nizitshiselani iripoti zabantwana? Ndinombuzo oyi-1 ke ngoku. Njengoba utshisa iripoti yomntwana, awusazumvumela lo mntwana uba makaye esikolweni. Okanye uzomvumela ngoba usaba abantu understand ukuthi kwenzekani. Then ke ngoxa ebuya nereport uphinde uyitshisa. Nenzani? Leliphi elivangeli? Ubuza mna ndibuzayo. Vangeli bani eli eniliqhubayo? Leliphi elivangeli? Nina nitshisa izetifiketi zenu kunabantwana abasokolela ukuya esikolweni abangazi ukuthi bazathini, abafundayo ukuya esikolweni abazi babazayo njani because izimo emakhayeni abazihambi kahle. Nina nenzelwa inceba nguThixo, nahamba naye esikolweni niyabuya nitshisa ezo zetifiketi. Ngenxa nithi zezikaSathane. Ungavela utshise into abanye abantu beyifuna kangaka. uThixo akwenzela inceba noyifumana apho seyikhona uyatshisa wena. Abathandazi ke anibevanga xa betshisa. Oh Nkosi yam, akudlalwa ngegama likaYesu. Akudlalwa kanje. Yazi kuninzi guys. Kuninzi. Kuqala kwathiwa litshisana izibheks. Kwathiwa sanukhipha amazinyo. Ndithe ndisamangalele loo nto mna as uNomhledolwana ndisamangalile kwabe kuthiwa izinja azifuneki. Lahlani izinja
Xa ungumzalwana akufanelanga ube nenje ngoba injitho singelosi. Hayibo, guys. Niyenza yonke lento because anina spirit of discernment. Niyenza yonke lento ngoba kuthena understand. Mamela ke mntasekhaya. Kokukutshisa kwakho izetifikate. Ithi incwadi yeProverbs 19 verse 3. Some people ruin themselves with their own stupid actions and then blame the Lord. Ungathi xa sokunzima apha empilweni sowuzisola sowungazi uba bekuthini ubuye uyoblame uThixo wethu. Ungayenzi loo nto. Ungayenzi loo nto, usincede. Nitshisa iripoti? Nitshisa izetifikate zenu? Nizosebenza ngani? Nizophila ngani? Yeah? Kuthiwa seek the kingdom of God first. Nibe right to seek the kingdom of God first. Then ezinye izinto zilandele. Right? Nasikelelwa. Nabazi-graduates. Nasikelelwa. Nanikwa imisebenzi. Namhlanje utshisa icertificate. Ekugqibeleni xa sekunzima uzothini? Uyoblame lo Thixo? Lo wakusikelela? Hayi inene. Sasa nizababona betshisa izindlu okanye bezithengisa bethi bona bayohlala ezitabeni ngoba izindlu zezikaSathane. I'm telling you. Hayibo guys. Yho.